Nah guys, Mas Darto sudah nyampe di atasnya air terjun Curug Penang guys. Mari kita lihat guys, indah sekali guys, mantul guys. Masya Allah guys, ini guys. Nah ya guys, kita lihat guys keindahan alam guys. Keindahan alam tempat Mas Darto nih guys. Nah ini guys. Batunya guys besar guys. Kita lihat guys. Wah ini guys, ini kita Mas Darto berada di atasnya air terjun ini guys. Mantap guys. Wah itu guys, lihat guys. Wah itu guys. Wah Masya Allah guys. Allah indahnya. Nah itu Pak Koko. Halo Pak Koko, mantap ya, mantap ya. Ya nah sana guys, kita lihat guys sana guys. Mantap ini guys. Wah ini guys. Wah ini air terjun Curug Penang ini guys. Air terjun Curug Penang Bedegung. Nah ini Pak Koko nih turun ini. Ayo enggak, mantap ya. Ayo Mang, ngomong Mang. Mau ngomong apa? Silakan. Ya kalau mau menyaksikan air terjun yang namanya Curug Penang, ya ini Dari ketinggian dari atas kita ambil gambar foto. Lebih kurang 200 meter ketinggian. waduh 200 meter guys. Ya, Dalam banget ya guys. Iya, 200 meter. Ini termasuk air terjun tertinggi di Sumatera Selatan ya. Ya. Nah ini guys pemandangannya guys. Wah dalam ini guys. Nah itu desa Bedegung. Nah itu desa Bedegung. Kelihatan ya. Kalau yang di sana itu apa Mang? Lembah ya? yang di sana itu namanya Tebing Bantayan. Apa? Tebing Bantayan. Tebing Tebing Bantayan. Bantayan. Nah itu Jalan guys. menuju daerah Semendo. Daerah ke arah Semendu. Oh iya iya. Wah ini guys. Nah itu guys lembahnya guys. Wah mantap guys. Wah ini airnya guys jernih guys. Wah ini. Wah seger guys ini guys. Bening kan? Jernih bening. Bening bening. Nah ini. Nah sampai di sini dulu ya guys. Mas Darto akhiri. Terima kasih sudah mengikuti perjalanannya Mas Darto. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.